Bagi sebagian orang, mengkonsumsi air es mampu melegakan dahaga dan menyegarkan tubuh sehingga bisa tetap beraktivitas meski cuaca sedang panas. Betul sekali, seger-seger begitu ya kalau lagi panas-panas. Nah, meski demikian pemirsa masih ada anggapan bahwa minum air es ini bisa menambah berat badan atau menjadi penyebab batuk dan pilek. Lalu ini menjadi pertanyaan ya tentunya, benarkah hal tersebut? Simak informasinya berikut ini. Cuaca panas dan terik membuat semakin banyak orang yang minum air es. Rasa segar dan cepat menghilangkan haus menjadi alasan utama masyarakat senang mengonsumsi air es setiap hari. Seger aja, enak gitu. Minum es terus sih, jadi batuk. Eits, belum tentu loh, minum es bisa bikin batuk. Ada berbagai macam mitos lainnya seputar minum es, diantaranya minum es bikin gemuk atau minum es bikin batuk. Bener nggak ya? Kita harus tanya sama ahlinya. Menurut dokter spesialis gizi Rumah Sakit Melinda Bandung, anggapan bahwa minum es bisa bikin gemuk adalah mitos belaka. Kecuali jika minuman dingin yang kita konsumsi mengandung gula. Mitos ini muncul karena lemak jika bertemu dengan air dingin akan menggumpal. Padahal tubuh manusia tidak bekerja seperti itu. Sementara itu, anggapan bahwa minuman dingin menyebabkan batuk dan flu juga tidak sepenuhnya benar. Bagi sebagian orang yang memiliki alergi, minuman dingin mungkin bisa memicu batuk. Johannes menambahkan, air es baik diminum oleh para atlet atau masyarakat yang sedang melakukan endurance training atau latihan daya tahan. Namun, bagi masyarakat umum, sebaiknya mengonsumsi air dengan suhu kamar atau sekitar 16 derajat Celcius. Pada saat kemarau begini pun, kita cenderung minum air es. Tapi dari penelitian ternyata konsumsi air suhu ruangan itu kita lebih banyak minumnya dan juga mengurangi kecenderungan banyak berkeringat. Ya. Jadi tentunya tidak nyaman kalau terlalu berkeringat, bajunya basah semua. Pastikan saat kita meminum minuman dingin, es dibuat dari air matang agar tidak menimbulkan penyakit saluran cerna seperti diare akibat mengonsumsi es yang dibuat dari air mentah. Angga Putra, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.